I'm thinning the apple. Yeah, you're thinning apple. Okay. 6 inches apart. Okay. Yeah. Watch your leather, man, a drop off. Yeah. And why you are here thinning apple? I done know seh mi haffi mek it right fi mi family and myself, seh, yeah, and company same way, yuh know, things seh. Yuh know weh yuh go originally? Go and go pon di script, man. Tell mi what yuh seh. Once again, positive talk, yuh see it? Yeah, man. Di next day pon di work, yuh know. Thinning we a do now. Yuh see it? Yeah, man. 6 inches, we a put dem apart. Type of apple a Gaylord's, yuh see it? Yeah, man. So, we follow instruction, do di boss work right. 'Cause a dis mek we family happy back home. Yeah, man. Yuh see it? Yeah, man. So a just one a dem ting deh. Put out a good work and everything wi alright. Yeah, man. 'Cause a so di ting set. Done? Yeah, man. Positive.